Jinsemo chamarani nigo abamenyi b'ekiseme kibanyaka bagwesokia litukulia lero nakurwa ebirengereri byabo kuba muno igoro y'omurobuli NGCDF oyo nyalire koba gogotwara okomurunganio konene nabo igo kwamirirwa konene kuru chinsemo egento noe n'abajumbe banyalire koba bakwegerera muno ase chinseme ekyo nigo abange besokia na kwegerera omurobuli NGCDF nakuba muno gokwonera obokoreri bw'omujumbe bw'ebunge ywe Omoske Javet Nyakundi munagotumanyia omulikito Daniel Ontiri asogosanga ebirengereri byabo igoro y'uburai bw'omubunge w'ensemiga Omoske Javet Nyakundi kumanya ase barule ase bali nase bagucheka magendero boigo nagosanga ebirengereri byabo igoro yalia baraganie gokorerwa ase ka kimyaka eberere bosyo inseke gancha kya NGCDF abamenya baiga bamarani ase county ya Kisii nigo basangirikana mapema lero ase omoiga oikirenwa na babwatani ao egati yabo omonyakerugo w'ekigancha ekyo Simon Mbaka Mudirector w'ekisemi ase sub county ya Marani Justus Kimei abagambi n'abakonyi babo egati yabo bwatani banda bange abananchi barure birengereri bya batebire ebintu biria baganeti bikorwe ase ward ono mochumbo itu na maete egento kiria abananchi barure na kiako enda otekereza igo chiskuru twegura maoni kuri chiskuru kiri kitaranya ore kibese cha CDF umwako oyo ngo yagukire ne birasi bya yabuna maete akorosia igakorosia birasi obeka bakagitile so igo egasia ene chenjetie gasia akorira ase miaka ebere is very nice igo nchenda atebe ase miaka ebere abananchi ba kitutu chache north barorera magendero mushimi wa letrega e constituency yekera soete igasoeta kanyorere nsibubi especially amangana estima yarenge 20% ona yakinire yabaire 40% by the time mwako ruo yabaire 70 ukwana chinga kecho Mbaka nigaenekeria bamenyi bensemeyo nakubaboria gotwara okwegena asabisi y'omosike omubunge Nyakundi nabona alionsi basanga nachigwikiranigwa n'abantu bamarani ngo bakera mbya mono aso chaso mukutano oyo mwarure birengereri bya ono tike board and ikaranse ebanga mangana ya ino mwakwana bya egere tonya tumiko chi Nairobi egere chibesi chigocha tukibeka se priority ya mwaru asensemo yae Kimi nigagendera gosingirira na kurwese geto chiase ababunge baiga Kenya kubeka chinguru na muno hasi chibese chikigancha kya NGCDF bagachibirasi bigredi gya kyanda eri gukine birengo bya masomo etambokiro abamenyi bensemiga bagokera CDF pia tunaomba watusaidie and we have also presented the required classrooms to the national government for consideration. Kwa hivyo tunaomba sana ili watoto wetu wanapofungua shule Januari tuweze kupata madarasa yao kusoma. Ni kusema na kutenda. Amaoni haya bananchi barurega lero I'm very sure ngo muchumbe ngwana konya kolera. Murobelio honga bunoiga nigo begokoreka imagoroba ya lero asensemo ya Nyanchogu imiye ward ya Sensi aseboigo ankiora chigokoreka ase ward ya Kegugi neria ya Monyero nkolboterega seni kiagetembe kurega kitutu cha North ase county ya Kisii aliterane nguruku Daniel Ontiri